¿Qué es lo que es? ¿Tú un taller de banitería? No, esto es un lavadero. No, esto es un colmado. Sí, yo me jodí yo ayer. No, esto es una barbería, No, porque yo lo que ando buscando es 2 mesitas de noche para decorar el cuarto, en verdad. Si eres homosexual y necesitas decorar tu habitación. en este video te vamos a enseñar 2 mesitas de noche que van a poner esa habitación como de una princesa. Acompáñame, voy. Dale para acá. ¿Qué? No me digas que tú.